I KrFs program nå så er det jo, skal han dele skjerm, så snakker de om at det vil myke opp, ha en mykere strategi om abort. De har da nye mykere ordlyd om ekteskapet, som ikke vektlegger så mye om at det er mann og kvinne. Og de har tatt vekk det at de vil flytte ambassaden til Israel, til Jerusalem. Og de vil gjøre det mye vanskeligere å lete etter olje og gass. Hva synes du om den politikken, Jonas? Ja, det jeg kan ikke anbefale hva folk skal stemme, men jeg kommer i hvert fall ikke til å stemme KrF. Det og faktisk har vært mye mer positive til de før, men jeg må si at med tanke på da at de markedsfører seg selv da som et kristent parti, mener jeg, så må de være konsekvent med det. Jeg mener ikke at et parti trenger tenke sånn som jeg vil de skal tenke om alt, men jeg mener de må være trofaste mot sine egne prinsipper og sine egne velgere. Og det mener jeg at de ikke er. Igjen, de kunne ikke rett tatt altså, den K-en vekk da, fra navnet, og så lagt et sentrumsorientert parti med livssynsorientert eller neutrale politikk. Og, med tanke på at de markedsfører seg selv som et kristent parti, da, så vil jeg holde dem til den standarden. Og jeg må si at akkurat du kommer til abortspørsmålet, så det har jo vært hjertesaken til KrF i lange tid. Det er jo egentlig det de har vært kjent for. Så hvis de gir opp den saken, så må jeg si at da er det jo ikke det samme partiet lenger. Og det er jo en sak som er, når det kommer til abort, så finnes det ikke kompromiss til min mening. Da. Det snakker om liv og død. Det er aldri greit å ta et liv altså, uten at noen har begått enorme, altså, alvorlige lovbrudd i så fall. Men et uskyldig liv, mener jeg, skal ikke bli tatt. Og der finnes ikke da, kompromiss i disse tingene. Så jeg må si at jeg vil ikke da til mykne opp det, synes jeg er helt utrolig da. Og det er virkelig en tegn på at partiet er på vei i en farlig retning. Utenom det så var det vel med de vil ikke lete etter mer olje, men egentlig gå mot en slutt da med at oljeeventyret får en lykkelig slutt da. Det var vel MDG sin ordbruk, men det er i hvert fall en lignende trekk da, se KrF i språkboken deres. Og så i tillegg da, så ville de jo ha mer, og det er kvoteflyktninger. Og dette er jo ting... Jeg vil ikke sette noe tak på det. Ja, det er i hvert fall en... Og det er jo altså, mer innvandring og mindre olje, mener jeg. Det, hvordan noe, altså, de sier ofte at hvis du lærer deg å rekne og spørre hva koster det, så blir du automatisk en konservativ. Og det er kanskje en enkelt greit bare på en måte skulle spurt i det spørsmålet der. Hva koster det? Og hvordan får en da dette fungerer i praksis? For når du stenger oljekran, som er ikke nærmere 50% av norsk eksport, og du skal ha en innvandring da, som da blir dyrt i hvert fall til å begynne med, så er det... Med tanke på at det er så mye nordmenn på velferd utenom, og så mye utgifter, så mange som jobber i det offentlige. Så det er ikke forståelig for meg at folk kan holde de to tankene der sammen samtidig. Altså steng oljekranen, og altså, fjern inntektene og få mer utgifter. Det økonomisk der, så er det er selvmord. Det kan ikke beskrives som noe annet. Og jeg synes egentlig det er en forholdsvis trist utvikling for et parti da, som har gjort gode ting da, og fått inn gode ting. Og det er jo på ingen som helst måte et konservativt parti. Det er partiene da, som ikke har kristne navn. Det virker for meg til å være mer konservativ enn KrF. Merkelig det at jeg fjerner det med ambassaden, at jeg vil flytte ambassaden til Jerusalem. Altså, jeg vil tro faktisk at det er på grunn av Trump, fordi at Trump flyttet ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem, så vil ikke KrF gjøre det, for det vil ikke bli assosiert med Trump. Nå er det jo en ganske mange land da, som har gjort det samme. En del søramerikanske land, og et land i Afrika er noe som skulle gjøre det. Ja, noen sånne østeuropeiske land som har gjort det. Ropstad, han mente ikke på, angrep ikke han en kar som
som då stöttade Trump, för då hade han vill han ta avstånd då från det, hur ska jag då vad det var. Ja, Simon Friis Larsen, ja. Som är ja. KrF-politiker i Rælingen. Så det ja. Kan verka som en logisk förklaring det du nämnde där. Och det är ju att folk inte kan stötta det enaste fria demokratiet i Mittösten som är omringat av totalitära politistater. Genom historien så har det inte varit väl i den fria historien där, den moderna historien. Så har det är inte några exempel, tror jag, där fria stater stötte de totalitära staterna och inte den andra demokratiska och fria staten, oavhängt av vad folk menar om Israel. Så borde det vara tämligen uppenbart att vi måste stötta de som delar värdierna våra, de judisk värdierna, då, inte kristna värdierna, då, men och upplysningsvärdierna. Och då som ett demokratiskt fritt samfund som faktiskt har en extremt hög levestandard och i varje fall har människorättighet och människovärde för alla sina borgare och de som är palestinare. Det är helt ofattligt för mig att det borde vara enkelt. Alltså, jag är enig i allt som sker i Israel, men jag stöttar Israel netto på den grund att igen, vilka alternativen som är runt Israel, man kan se på de landen runt, ser man faktiskt att det är ljus och mörker. Forskjellen på att det är bekmört och att det är väldigt lyst. Och det stöttar Israel är egentligen ett spörsmål och ofta också kanske en god test egentligen på det moraliska kompasset till folk. Där är ett uttryck i Talmuden som heter if you're cruel to the kind you will be kind to the cruel. Så hvis du är snäll mot han onde så blir du ond mot han som är snäll. Och det är egentligen ett utsagt som i stor grad uppsummerar mycket av politiken till folk. Mycket av riktiga goda människor som då driver en snäll politik mot folk som vill ödelägga frihet och demokrati och andra ting. Men mens de då behandlar de dåligt, de som faktiskt har ett gott och välfungerande samfund. Så det är rätt sett ett hat mot det goda i uppriktighetens och godhetens namn. Det är väldigt självmotsigande, men och folk gör det av ett gott hjärta. Jag ska absolut inte klandra folk för dåliga intentioner, men intentionerna inte folk har noll betydning i politiken. I politiken ser det kun resultaten som täller. Och riktiga folk i politiken är ofta de värsta folken, enligt min mening. Ja, det är väl det värsta om jag tar fel. För jag kämpar så hårt för saken. Så ja, hvis jag tar fel. Hvis jag har rätt så är det ju bra. Men det är bättre än en politiker som är korrupt och inte uppriktig som tar fel än en politiker som är uppriktig och brännande och som tar fel. Det är farligare då. Så men det bästa är det bästa att båda har rätt och för en vill ha en förnuftig politik och vara uppriktig och brännande. De som är korrupta, de kan använda sig lättare för dig. De vet när för det minsta att de gör detta av fel intentioner. Jag tror kanske det är enklare att snu om för sådana folk, men jag är inte säker där, men jag tror det. Ja, så vill jag inte vara lika farlig, alltså lika dogmatiska och sånt.